Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьтала, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Евгения Удалова, шылада драма театрын литература юкӧнӧн веськӧдлысь. Видза олан, Евгения. Видза олан. Евгения, тіян сезон помасьӧ юньын, да? И сезон помасьтӧдз, театральнӧй сезон помасьтӧдз тіян лоӧ выль зэв ыджыд премьера. Да. Кутшӧм премьера лоӧ театрын? Ми первойысь пуктам коми кыв вылын Шекспирӧс. Лоас сылӧн бӧръя пьесаясысь ӧти, шусьӧ «Бушков буря». Зэв интереснӧ, ме чайта, да, сы вӧсна мый тані йитчӧма сылӧн став драматургияыс. Быттьӧкӧ позьӧ шуны сідз, итоговӧй удж, кӧні сылӧн ӧтлаасьӧма став тӧдӧмлуныс, став водзӧ гижлӧмторйыс, кӧні быттьӧкӧ ачыс асьсӧ цитируйтӧ, сы вӧсна и Бушковыслысь ёнасӧ и жанрсӧ он вермы стӧча шуны. Ачыс шуис сійӧ трагикомедияӧн, но трагедия сэн этша, ёнджыкасӧ быттьӧ философскӧй притча вылӧ похож. Шекспирсӧ медводдзаысь на тіян театрын пуктӧны? Да, медводдзаысь. Да, нӧшта на и комиӧн Шекспир сійӧ, мыйкӧ, ме чайта, да, интереснӧй тор. А коді вуджӧдіс? Вуджӧдіс Ольга Баженова. Ольга Баженова. И ме тӧда, режиссёрыс тіян тоже выль, позьӧ шуны, да, некор на тіян. Миянлы выль, да, Лариса Иванова, «Фантастическая реальность» театрысь режиссёр. Но сыкӧд, дерт, ми ставӧн тӧдсаӧсь зэв нин важӧн, а миянын сійӧ уджалӧ медводдзаысь. Тайӧ спектакльсӧ рочӧн сійӧ пуктыліс 11 во сайын аслас театрас. И Светлана Гениналы спектакльыс кажитчис, и сійӧ корис сійӧс татчӧ миянӧ тшӧтш пуктыны тайӧ спектакльсӧ, но, дерт жӧ, лоас дзик мӧдтор. И геройыс лоас унджык, сы вӧсна мый сэки кодсюрӧ ворсісны сылӧн нёль-вит роль, квайт ворсысь сӧмын вӧлі, миян, дерт, унджык. И, ну, ставыс мӧд ногӧн лоас. Тіян кутасны ворсны и том артистъяс, и Ну, коді да, тайӧ жӧ миян ӧтув труппа. Да, конечно. Ага. А кыдзи тіян вообще уджыс муніс, вот приглашённый, да, режиссёр, позьӧ шуны? Кыдзи, ассьыс кутшӧмкӧ правилӧяс сійӧ пыртіс тіян уджӧ? О, дерт, сійӧ жӧ бӧръялӧ, коді кутшӧм роль кутас ворсны. Сійӧ артистъяссӧ медводз видзӧдалӧ, коді туяс сійӧ роль вылас. Сэсся накӧд сійӧ вот уджалӧ тайӧ спектакль вылас, ну, пуктӧ сійӧ спектакльсӧ, да, отсалӧ налы гӧгӧрвоны геройяссӧ, ну, индалӧ мизансценаяс, ну, кыдз вот режиссёр уджалӧ, да. Сьыланкывъяс лоӧны оз тайӧ спектакляс? Тані лоас зэв уна шылад. И сійӧ кутас юргыны ловйӧн, ворсас миян оркестр. Не сӧмын музыка, но и шыяс. Шуам, вӧр-ва шыяс, да. Ну вот, став шыясыс, кодъяс ӧні лоасны, сійӧ лоас ловъя. Шыладсӧ коді гижис тіян, наверно, кодкӧ? Ну вот, асланым и уджалысьяс. Асланым, да? Думыштісны шыладсӧ, да. А тайӧ спектакль вылас кодлыджык позьӧ волыны? Том йӧзлы, верстьӧяслы, челядьлы, наверное, водзджык на, да? Челядьлы водзджык, да, сы вӧсна всё-таки мый тані зэв уна текст, сійӧс колӧ гӧгӧрвоны, а нӧшта на и Шекспир, сылӧн сідз сложнӧй текстъясыс, а комиӧн сійӧ, дерт, сьӧкыд воспринимайтны, верстьӧлы, дерт, колӧ тайӧс видзӧдны, но том йӧзлы тшӧтш позьӧ. А кор лоӧ тіян тайӧ премьераыс? Мед телевизор видзӧдысьяс миян тӧдісны, кор локны тіян дорӧ и кӧні. Да, июнь 17-ӧд лунӧ Сыктывкар концерта залын, 6 час рытын. Премьера «Бушков». «Бушков», да? Да. Ага. А тіян асланыд зал пыр на абу, да, некыдз на он вермӧй? Да, сійӧ, дерт, сійӧ ми виччысям, виччысям, кор нин миянлы восьтасны, ремонтируйтасны, мед ворсны асланым мича залын, кӧні быд спектакль позьӧ пуктыны, кӧні вӧчӧма сідзи, мед спектакльяссӧ позис лӧсьыда пуктыны, мед став декорациясӧ тэчны бура. Дерт, Сыктывкар концерта залын сійӧ, ну, сідзи и шусьӧ концерта зал, сэні этша местаыс. Сэні этша, сэні кулиса саяс зэв этша местаыс. И кулиса саяс, и сцена вылас этша, и декорация он ӧшӧд сэтчӧ. Ну да. А сезон тіян помасьӧ, да, июньын? Тайӧ вот воыс кутшӧм вӧлі тіян? Тіян уна премьераяс вӧліны, да? Кутшӧм кывкӧртӧдъяс позьӧ вӧчны вот тая сезон кузяс? Но тая всё-таки миян вӧлі юбилейнӧй сезон, и ми старайтчим сійӧс нуӧдны гажа, лӧсьыда, мед унала петавны, мед мӧд сикас площадкаяс вылын петкӧдчыны. Вот, шуам, миян вӧлі зэв уна выставка разнӧй музейясын, кодӧс вӧлі сиӧма миян юбилейлы. Ӧні миян мунӧ на ӧти выставка Национальнӧй музейын, позьӧ на волыны, видзӧдны, сэні экскурсоводъяс нуӧдасны, а позьӧ и тшӧтш корны миян театрысь уджалысьяс, мед топыдджыка йитӧдсӧ кутны, шуам, театркӧд, да, унджык тӧдмавны театр йылысь. Репертуарыс ӧд выльмис тая вонас, да? Кымын тіян премьера вӧлі? Миян вӧлі коми-фолк театральнӧй концертнӧй программа, зэв интереснӧй аслыссяма, сы вӧсна мый коми важся сьыланкывъяс юргисны ӧнія ногӧн и ловъя шылад улӧ. И тшӧтш финнъяскӧд миян ӧтув удж сэні вӧлі. Сэсся миян вӧлі Владимир Безносиковлӧн мелодрама серти пуктас, «Дзор кутш» шусьӧ. Сэтшӧм неыджыд, сиктъясӧ сійӧс ми новлӧдлам и вот миянын тшӧтш петкӧдлам. И зэв ыджыд премьера Настасья Филипповна, «Идиот» серти. Да. Сы йылысь, да, миян дорӧ вӧлі Светлана Гениевна, сёрнитім нин сыкӧд, да. Достоевскӧйлӧн вӧлі юбилей, 200 во. И вот буретш сы кад кежлӧ пуктім тайӧ ыджыд премьерасӧ. Шылада драма театр сійӧ коми театр мӧд ногӧн кӧ, да? Сійӧ зэв коланлуныс тайӧ театрыслӧн, вот и тэ серти, Евгения, мыйын? Йӧзыс мед кывсӧ кылісны, коми кыв, да, чужан кыв, ветлісны сэтчӧ. Культурасӧ мед аддзисны. Ну, медся шӧр могыс кутшӧм тайӧ тіян театрлӧн? Миян театрлӧн сӧвмӧдны коми культура, кыв, литература, озырмӧдны ставсӧ сійӧс, и кывсӧ, и литературасӧ, и шыладсӧ. И дерт, мед йӧзыс тӧдісны, кыдзи олӧ коми войтыр, кыдз вӧлі олӧ, кыдз ӧні олӧ. Тайӧ медшӧрыс. Ну да. А медводдза со юалӧм локтіс Александр Чувьюровсянь: кӧсъянныд-ӧ пуктыны суйӧр сайса мюзикл, шуам, «Моя прекрасная леди»? Сэтшӧм мӧвпъяс тіян овлӧны оз кутшӧмкӧ мюзикл кузя вуджӧдны и пуктыны коми ногӧн? Пока эз на волы. Сы вӧсна мый кӧть ми и босьтам классика. Вот ӧні бӧръя каднас тыдалӧ, кыдз ми вот классика вылас буретш уджалам. Но ёнджыкасӧ, дерт, миянлы окота пуктыны коми произведениеяс. Мед сэні тӧдчис коми руыс, коми йӧзлӧн буретш видзӧдласыс олӧм вылас. Всё-таки вот сійӧ национальнӧй сознаниеыс должен тӧдчыны миян спектакльясын медводз. Ӧні авторъяс коминас гижысьясыс тырмымӧн, тіянлы тырмӧны произведениеясыс? Оз. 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 Миянлы зэв ёна колӧ ӧнія драматургия, мед унджык гижисны. Коді медъёна гижӧ миян? Алексей Попов, наверное, да? Но ӧні, да, Алексей Попов, конечно, но ми бы кӧсйим, мед и том йӧз пырӧдчисны тайӧ уджас, сы вӧсна мый драматургия сійӧ зэв аслыссяма жанр, ӧні ёнджыкасӧ кывбуръяс гижӧны, ну, сы вӧсна мый сійӧ кокни. Весиг прозаыд, ну, шуам, висьт, сійӧ тшӧтш кокни, а драматургия, сэн должен лоны конфликт, сэн должен лоны идея, сійӧ должен лоны сэтшӧм сжатый, но ёмкӧй произведение. Вот, сійӧ сьӧкыд вӧчны, но миянлы зэв окота, конечно, мед том йӧзыс ӧні гижисны. Зэв жаль, мый ӧні вот этша гижысь коми йӧзыс. Гашкӧ, тіянлы колӧ кутшӧмкӧ, рочӧн кӧ шуны, конкурс нуӧдны? Медым гижисны. Ми во кык кымын сайын нуӧдлім сэтшӧм конкурссӧ. И лэдзим весиг книга, сійӧ медводдза вӧлі книга, кодӧс миян театр лэдзис. Вот, грант вылӧ. Шусис «Теш тыш». И сы кузя ті тшӧтш пуктылінныд? Сы кузя ми пуктылім тшӧтш кык пуктас, вот, миниатюраясысь ӧтлаӧдӧм. Ну, сэні, дерт, уна колис пуктытӧм, но сійӧ книгаыс тшӧтш отсӧг не сӧмын миян театрлы, но и мукӧд театръяслы республикаын, сы вӧсна мый веськӧдлысьяс получитісны сійӧ книгасӧ и весиг ӧні пукталӧны, мый сюрӧ сэтысь. Вот, сы вӧсна мый ичӧтсӧ кокни пуктыны. Ыджыд драма сійӧ сиктса йӧзыд сьӧкыд. Да. Хотя мукӧд, шуам, народнӧй театръяс зэв бура уджалӧны. Шуам, сійӧ жӧ Абъячойын или Помӧсдінын. Да. Зэв ыджыд произведениеяс пуктӧны, зэв бура. А тшӧтш вӧлі вот цельыс буретш аддзыны ӧнія коми гижӧдъяс. Конкурссӧ нуӧдім, и миянлы вӧлі ысталӧны сійӧ гижӧдъяссӧ, и вот медбуръяссӧ ми бӧрйим, и вот артмӧ, мый тайӧ дзик выль гижӧдъяс тайӧ книгаас. Да, Ирина Дульцевасянь то локтіс юалӧм: кутшӧмкӧ коми колорит лоас спектакляс кыв кындзи? Тайӧ, наверно, ме чайта да, Бушков сертиыс. Бушков йылысь, да. Но ме ог тӧд, дерт, позьӧ, наверно, кыдзкӧ вӧчны Шекспирлысь пьеса сідз, мед сэні вӧлі коми колорит. Но чайта, тані сійӧ оз ков, сы вӧсна мый тані сюжетыс мунӧ саридз вылын, кӧні караб вӧйӧ, а мый водзӧ лоӧ, ме ог, наверно, висьтавны, да. Но, в общем, веськалӧны йӧзыс ді вылӧ, и сійӧ ді вылас олӧны ловъяс, ну, лёк ловъяс, бур ловъяс, вот. Сэтшӧм сюжет. А нимъясыс персонажъяслӧн сэтшӧмӧсь жӧ кольӧм? Ставыс колис сэтшӧм, нинӧм эн вежӧ. Да. Сӧмын кывыс лоӧ коми, да? Да. Ага. Александр Пивкинсянь юалӧм: а ме кӧсъя венгерскӧй оперетта аддзыны. Но тайӧ Александр Пивкинлӧн. Ті верманныд миянлы вӧзйыны, кутшӧм конкретно оперетта ті кӧсъянныд. Да, колӧ вӧлі гижны, кутшӧм оперетта нимсӧ. И гашкӧ, миян театр вуджӧдас и пуктасны, да, пуктасны, да. Светлана Макаровасянь нӧшта ӧти юалӧм. Овлӧ сідз, мый сцена вылын артистъяс петкӧдлӧны радейтчӧм, а сэсся кулисаяс сайын радейтчӧны. Татшӧмыс овлӧ оз тіян театрын? Ну, ог тӧд, ме ёнасӧ кулисаяс сайӧ спектакль дырйи ог пукав. Быдсямаыс, наверно, овлӧ. Но спектакль бӧрас, гашкӧ. Вот. Он тӧд, да? Но миян эмӧсь семьяяс. И абу ӧти, абу кык весиг. И челядь, ме тӧда, тіян чужӧны, да? И челядь, и олӧны челядьыс кулисаяс сайын, овлӧ сэтшӧмыс, да. Ага, кыдзи быд театральнӧй семьяын, да? И быдмӧны. Ме коркӧ снимайтны квартирник вӧлі тіян дорӧ, и аддзылі, кыдзи сэні ӧта-мӧд челядьсӧ ставныс, ӧти девочка вӧлі сэні тіян, и ставныс сійӧс видзисны. Да, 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 кор бать-мамыс сцена вылын. Да. Сійӧс быть колӧ кодлыкӧ видзны, но велалӧны. Вот сэтшӧм театральнӧй челядь. Да, театральнӧй челядь. А тіян театр, да, ёна экспериментируйтӧ, позьӧ шуны, уна выльтор, да, пыртӧ выль произведениеяс. Йӧзыс, зрительыс кыдзи реагируйтӧ? Ме тӧда, бур кывъяс, дерт, ёна висьталӧны, да, ошкӧны, а критикаыс эм абу? Критикаыс, но миян ӧні ёнасӧ критикаыс абу сӧвмӧма комияс, мед бурысь критикуйтны вот тӧдӧмӧн, да, кор тэ тӧдан темасӧ, кор тэ сэтчӧ пырӧдчан, и вот критикъясыс, профессиональнӧй критикъясыс абуӧсь, артмӧ, комияс. Ну, мед кутшӧмкӧ бур статья, шуам, ӧти профессиональнӧй критикӧс ме тӧда. Коді сійӧ миян? А вот талун сылӧн чужан лун, Вера Семёновна Морозова, так что ме чолӧмала сійӧс, да. Вот. И сійӧ гижлӧ, да, кутшӧмкӧ? Сійӧ рецензия, ну да, рецензияяс гижлӧ, да. Ну а йӧз, дерт, гижӧны миянлы отзывъяс, миянлы зэв приятнӧ, кор миянлы гижӧны. Миян уналаӧ позьӧ гижны, ну, интернетыс сэтшӧм ӧні озыр, мый и Контактын, и вот Quick Tickets сайт вылын, кӧні вузалӧны билетъяс. Ну, в общем, быд ногыс, кыдзи вермӧны, сідзи и миянлы висьталӧны ассьыныс мнениесӧ. А тіян вот театрын ӧні сэтшӧм кык, ӧти труппа эськӧ, да, но артмӧ юксьӧма всё равно томъяс, да, том артистъяс и кодъяс олӧмаджыкъяс, кодъяс уна во нин, да, сцена вылын. А конкуренцияыс на костын эм абу, вот тайӧ артистъяс костас? Ну, конкуренция, ме чайта, миян театрын абу, кыдзи вермас лоны мукӧд театрас, кӧні роль вӧснаыс тышкасьӧны, кӧні йӧзыс уна, а рольыс спектакляс этша. Миян, ме чайта да, ставныслы тырмӧ рольыс. Но абу ёна ыджыд труппа. Но, шуам, спектакльсӧ кор пуктӧ режиссёр, да, шуам, том йӧз шуӧны, вот ме тадзи аддза тайӧ, да, тадзи ворса. Коді олӧмаджыкӧ шуӧны, а тан, оз, тані колӧ тадзи ворсны. Вот ми важ школа, ми тіянӧс мӧд ногӧн велӧдам, сэтшӧмыс абу. Но бурысь велӧдӧны, дерт, мед, ну, том йӧзыс унджык тӧдісны, всё-таки, ну, практика вылын налы колӧ тшӧтш велӧдчыны, а не сӧмын теорияӧн мый найӧ тӧдмалісны. Ну, дерт, отсӧгыс эм татшӧмыс. Эм, да? Да. А выль артистъяс, шуам, таво вот, да, наверно, выпускыс вӧлі нин, локтасны оз арнас выль театральнӧй сезонӧ, выль артистъяс кодъяскӧ лоасны оз? Таво локтас миян Антон Куратов. Сійӧ ӧтнас велӧдчыліс тайӧ курсас. Вот ӧти морт локтас. Локтан во витӧн локтасны. А водзӧ кодъяскӧ нӧшта велӧдчӧны на, набирайтӧны на вот? Ну, пока огӧ набирайтӧ, ӧні квайт морт, сійӧ пока тырмымӧн. А сэсся локтасны, тіян дорын найӧ олӧны, уджалӧны пыр, оз пышйыны, некод на эз пышйыл тіян труппаысь? Но миян унджыкыс колисны, кодъяс велӧдчисны и помалісны 17-ӧд воын. Так что миян крепыд труппа. А ме тӧда даже, ну вот Семён Горчаков тоже сійӧ режиссёр вылӧ, да, велӧдчис, да. Сылӧн ӧні лоӧ выпускнӧй спектакль. Спектакль, да. Да, и вот сійӧ тіян кутас уджавны кыдзи режиссёрӧн или всё-таки кыдзи актёр? Ну, сійӧ миян, дерт, медводз актёр, но сійӧ тшӧтш пукталӧ спектакльяс, и сыӧдз вӧлі пукталӧ, и ӧні лоас дипломированнӧй режиссёр, тшӧтш кутас пуктавны спектакльяс. Сылӧн эмӧсь нин мӧвпъяс, сійӧ дасьтӧ нин ӧти спектакль, водзӧ вылӧ тшӧтш эмӧсь мӧвпъясыс. Вот. Разнообразитас тіянлысь неуна репертуар, да. Да. Ага. А, Женя, сёрнитім-сёрнитім, воим рекламаӧдз, миян ӧні неыджыд реклама. Реклама помасис, а ми водзӧ нуӧдам сёрни Евгения Удаловакӧд. А, Женя, тэ ведь уна во нин уджалан театрын. Да. А тэ серти, театрын вермӧны уджавны сӧмын творческӧй йӧз или кутшӧмкӧ, вот, шуам, рочӧн кӧ шуны, приземлённӧй йӧзыс вермӧны жӧ сэні уджавны? Тэ ачыд зэв творческӧй морт. Тэ сьылан и кывбуръяс, песняяс гижан, да? Кыдз тэ та вылӧ видзӧдан? Всё-таки колӧ лоны творческӧй мортӧн, медым уджавны театрын. Ну, да. Тэ кӧ он уджав, шуам, кадры отделын. Или бухгалтерияын, да. Бухгалтерияын, да. Колӧ лоны творческӧйӧн. Ну, сійӧ просто сэтшӧм атмосфера сэні театрас, всё-таки сійӧ настраивайтӧ творчество, наверное, да. Сы вӧсна мый гӧгӧр сэтшӧм йӧз, кодъяс быд лун творчествонас ноксьӧны. Век мыйкӧ думыштӧны, век мыйкӧ вӧчӧны. А медым кыдзкӧ ассьыд уджтӧ кыдз бы, но, выльмӧдны, ёнмӧдны, да, колӧ ведь курсъяс вылӧ, наверно, ветлӧдлыны, да, таво тэнад вӧлі тулысыс зэв сэтшӧм, кыдз шуны, но, насыщеннӧй. Насыщеннӧй, да, кытчӧ ветлін тайӧ тулыснас, кутшӧм семинар вылӧ? Ме заводита сысянь ме кык колян восӧ тшӧтш участвуйті татшӧм сяма семинарын. Том театральнӧй критикъяслы семинар. Но сэки сійӧ вӧлі компьютер пыр. Ну, онлайн. Да. Потому что вӧлі пандемия, да? Пандемия, да. И эг ветлӧй некытчӧ. Вот. А ӧні сійӧ менам медводдзаысь вӧлі тадзик вот ветлӧмӧн. Дерт, сійӧ ёна торъялӧ, сы вӧсна мый сэки просто миянлы ыстісны спектакльяс, ми найӧс видзӧдім, сэсся вот обсуждайтім, мыйкӧ гижим. Ну, а сідзтӧ тэ гортад, да? А тані ми вот пырӧдчим сійӧ уджас сутки чӧж, вот вит лун ми вӧлім Нижний Новгородын, видзӧдім вит спектакль вит лун чӧжнас. И рытнас видзӧдам спектакль, войнас гижам рецензия, асывнас паныдасям, сёрнитам, лыддям ассьыным рецензияс, рытнас бара мунам спектакль вылӧ. Вот тадзи-то вот кытшӧн-кытшӧн. Ну, зэв интереснӧ, дерт. Тіян вӧліны велӧдысьяс кутшӧмкӧ, наверно, лекторъяс, но коді тіянлысь велӧдісны, кутшӧмкӧ лекция сеталісны? Тані ӧти велӧдысь, да? Миян сійӧ ГИТИС-лӧн ректор Григорий Анатольевич Заславский. Нималана морт Россияын, но ме зэв рад, ме сы дорӧ веськалі, сы вӧсна мый всё-таки сійӧ колӧ вӧлі прӧйдитны отбор, мед сэтчӧ веськавны сы дорӧ. Но вот медводдза семинарыс меным кажитчис. Кӧть сійӧ ёнасӧ уна весиг оз и велӧд. Теориясӧ сійӧ ёнасӧ оз и сет. Ми весиг вот сералім ас костын, ну, сійӧ сэтшӧм тоже тшӧтш шмонитысь да сералім. Вот кыдзи гижны рецензия спектакль вылӧ. Видзӧдны спектакль, думыштны спектакль йылысь да гижны спектакль йылысь. Вот ставыс мый колӧ. Но, да. Ну да, а кодъяс вӧліны ещӧ, кутшӧм регионъясысь? Но зэв уна регионысь, да. Унджыкыс волісны, дерт, кодъяскӧ эз вермыны локны, а сідзсӧ сэні пӧшти 20 морт должен лоны, вот миян 10-ысь унджык вӧлі, ну, Россия пасьта локталісны, да. Ну, тэн кажитчис. Меным кажитчис, да. Мӧд во нӧшта на ветлан? Лоас на, да, ветла. Ага, ну, сэн мӧд велӧдысьяс, наверно. Сійӧ жӧ лоас. Сійӧ жӧ лоас, да. Просто мӧд карын. Мӧд карын лоас, да. А ӧні миян Сыктывкарӧ тайӧ лунъясас, шойччан лунъясас воліс Якутияысь театр. Тэ сэтчӧ ветлін жӧ, ми тэкӧд паныдасьлім сэні, да? И тані со Александр Пивкин юасьӧ, кажитчис эз якутскӧй театр, мый воліс колян шойччан лунъясӧ, да? Тэ ветлін сэтчӧ кыдзи театрын уджалысь, мыйкӧ выльтор аддзыны или кыдзи прӧстӧ зритель? Но ме ӧти боксянь кӧ ветлі кыдзи зритель, а мӧд боксянь ме нин видзӧді кыдзи критик должен видзӧдны. Сы вӧсна мый всё-таки ме велӧдча сы вылӧ. И ме ӧні тайӧ тӧлысьнас зэв уна спектакль видзӧді, и весиг эг мудз. И мый тэнӧ, гашкӧ, чуймӧдіс тайӧ спектакляс, мый, гашкӧ, аслыд выльторсӧ восьтін? Но тайӧ вӧлі зэв аслыссяма спектакль, коді йылысь позьӧ унатор висьтавны. Сы вӧсна мый ӧти-кӧ, сійӧ французскӧй пьеса, сійӧ быттьӧкӧ вот, ну, сэтшӧм абу обычнӧй ачыс нин пьесаыс, а нӧшта найӧ сійӧ якут кыв вылын. И сэні и якутскӧй йӧктӧмъяс, и якутскӧй сьылӧмъяс, и ӧтлаӧдӧмаӧсь сійӧ ставсӧ. Но кыдзкӧ вот видзӧдчӧ, оз лёка вот тайӧ ӧтлаӧдӧмыс. И неуна вот быттьӧкӧ, ну, вӧлі медводдзаысь татшӧмыс, и налӧн, гашкӧ, неуна просто эз артмы, но менам практикаын медводдзаысь, кор вуджӧдӧмыс мунӧ текстын. Ме тӧда, мый операяс мунӧны, ме видзӧді сэтшӧм вуджӧдана операяссӧ, да, но операад этша кывйыс. Кывйыс, а тані драматическӧй спектакль, сэні колӧ зэв уна вуджӧдны, и он тӧд, кытчӧ видзӧдны. Текст вылас либӧ актёръяс вылӧ, дерт, окота актёръяс вылӧ. Да, но сэсся на путайтчылісны, и сэсся ме тоже думайта, да. Вошис, да. Текст вылас окота видзӧдны, ме лучше йӧз вылас видзӧдышта, эмоцияяссӧ, да, кыа. Татшӧмсӧ миян Комиын он кӧсйӧй. Ті жӧ тоже ачыд вуджӧдчи, синхроннӧй вуджӧдчи. Ачыд аддзан, мый сэні путайтчис текстыс, и всё, и ті вошин. Да. А пеляд кор пуктан наушник, сійӧ сэтшӧмыс оз ло, да, вот. А буретш тайӧ тема вылас ӧні вӧлі сёрни гӧгрӧс пызан вылын, коді муніс Йошкар-Олаын национальнӧй театръяслӧн ассоциация паныдасьӧм дырйи. И вот сэні сёрнитісны, мый операын эм сэтшӧм, вот буретш кодӧс ме шуи, практика, да, а вайӧ сэтшӧмсӧ, гашкӧ, думыштам миян национальнӧй театръясын. Но воисны всё-таки выводӧдз, мый драматическӧй спектакль тадзи текстӧн вуджӧдны сьӧкыд. И, ну, оз артмы видзӧдны бура, бур ногӧн артистъяс. Да, кутан отвлекайтчыны пыр текст вылас. Но, Женя, ачыд висьталін да, тэ ветлін ӧні Йошкар-Олаӧ нӧшта на, да, сэн вӧлі сэтшӧм ыджыд театральнӧй фестиваль «Майя тул», да? Да. Сійӧ сэтшӧм быд вося, да? Кыдзи? Кык во на сӧдчыд, да. А татшӧм фестиваль вылас тэ медводдзаысь ветлін или вӧлін нин коркӧ? Ме тӧда, Комиысь сэтчӧ унаысь нин ветлісны. Да, миян театр сэтчӧ ветліс унаысь и, ну, пӧшти быд разӧ. Сӧмын некымынысь эз ветлы, фестивальыслы 30 во и миян театрлы 30 во. И ме сэтчӧ ветлі, кор фестивальыс вӧлі Саранскын. А Йошкар-Олаӧ ме медводдзаысь ветлі тайӧ фестиваль вылас. И ме видзӧді мукӧд спектакльяссӧ, вот ассоциациялӧн гӧгрӧс пызан вылас вӧлі. И нӧшта на и вуджӧді спектакльсӧ. Кӧть ӧні ёнджыкасӧ ме ог вуджӧдчы театрын, но вот татшӧм гырысь мероприятиеяс дырйи ме вуджӧдчыла овлӧ. А миян кутшӧм спектакльӧн, гашкӧ, казьтыштам, ветлісны? «Эзысь шабді». «Эзысь шабді», да? Да, тайӧ миян асланым став, шуам, культурасӧ ӧтлаӧдысь спектакль, сы вӧсна мый тані во гӧгӧрся кадӧн ставыс, мый овлӧ коми йӧзлӧн важӧнсӧ ёнджыкасӧ, дерт, ӧні сэтшӧмыс абу, праздникъяс, рытпукъяс, сьыланкывъяс, традиция, ну, оласногыс, да, ёнджыкасӧ тані петкӧдлӧма, кыдзи быдтісны шабді. Но и во гӧгӧр сійӧ мунӧ, и вот, шуам, кыдзи садитісны шабдісӧ, а сэсся бӧрас нин мича дӧраяс вурисны. Вот заводитчӧмсяньыс и помӧдзыс сэсся бара кытш, и бара выль шабді. Да, сэтшӧм чисто сэтшӧм фольклорнӧй, да, постановка. Абу чисто фольклорнӧй, сы вӧсна мый тані эм сюжет, интереснӧй сюжет, и интереснӧ видзӧдны актёръяс бӧрся. Кыдзи найӧ петкӧдлӧны сійӧ отношениясӧ йӧз костас. Сы вӧсна мый медводдзыс тані, дерт, абу сійӧ, кыдзи шабдісӧ вӧчисны, ну да, абу процессыс, да, абу ачыс процессыс. Процессӧ тэ просто аддзан. А тэ видзӧдан, коді кодкӧд гозъя, коді ӧтлаасяс, коді оз, коді кодӧс радейтӧ, вот. Взаимоотношения. Да, йӧз костас. Йӧз костас, да. Да, сы вӧсна мый и критикъяс миянлы ставӧн ӧтлаын шуисны ӧтвылысь, мый сійӧ интереснӧ видзӧдны, сы вӧсна мый тайӧ ловъя йӧз. Тайӧ абу просто реконструкция важ обрядъяслӧн. Тайӧ быттьӧ ӧнія кадся олӧм, быттьӧ ӧні сійӧ ставыс мунӧ. Но просто жаль, мый ӧні сэтшӧмыс абу. Став тайӧ традиция. А ме сэн ещӧ видзӧді, но ми вӧчам «Финно-Угория» передача, миянлы ыстылісны сюжет, мариечьяс вӧлі снимайтӧмаӧсь тан телеканалыс. И Ханты-Мансийскӧй вроде бы театр «Солнце», да? Да. Налӧн эм. Вот ми налысь неыджыд кусӧк видзӧдім. Мен тоже зэв ёна кажитчис налӧн. Тэ став спектакльсӧ видзӧдін или? Кытчӧ ми веськалім. Ми нёль лун кежлӧ волім, а фестивальыс неуна дырджык вӧлі. Эгӧ ставсӧ удитӧй видзӧдны, жаль, сы вӧсна мый сэні вӧлісны нӧшта на бур спектакльяс. А вот «Солнцесӧ» ми видзӧдім тані, кор найӧ волісны миянӧ. Большие гастроли миян театркӧд вӧлі обмен. И вот сійӧ буретш спектакльсӧ «Сказка на бубне» ми видзӧдім тані. Ӧні тіян некутшӧм обменъяс? Он кӧсйы организуйтны, котыртны? Ӧні оз артмы, сы вӧсна мый миянӧс оз босьтны обмен вылӧ, миян тані примитны некӧн. А, тані, да. Театръяссӧ, да. Да, да. Но тайӧ вот «Мая тул», да, вӧлі, татшӧм фестивальясыс эськӧ мый могысь вӧчӧны, медым унджык спектакль, да, унджык зритель вермис видзӧдны, да, тӧдмасьны мукӧд финн-йӧгра регионысь труппаяскӧд, да. Медым асьныс артистъясыс ӧта-мӧд костас сёрнитісны, мыйкӧ выльтор тӧдмалісны, выль йӧзкӧд тӧдмасисны. Вот мый могысь татшӧм фестивальясыс? А вот ставыс тайӧ эм, да. Уна мог позьӧ шуны, сы вӧсна мый тані ӧд уна тор, тайӧ фестивальыс абу сӧмын спектакль петкӧдлӧм, тані и общение, и быд рыт вӧлі актёрскӧй клубъяс, кӧні вермисны тӧдмасьны артистъяс, кодъяс локтісны, налы капустникъяс вӧлі ворсӧны. Но дерт жӧ, кор видзӧдан мукӧд театръяслысь спектакльяссӧ, а нӧшта на и национальнӧй, код кыдзи миян асланым, ми жӧ ӧткодялам, ми велӧдчам, мый налӧн интереснӧйсӧ позьӧ босьтны, а кыдзи найӧ ворсӧны. Ворсісны эз сӧмын, шуам, сэтшӧм жӧ традиционнӧй спектакльяс, и вӧлісны сэтшӧмыс тоже, эпос вӧлі, да, но и современнӧй драма. А вот кыдзи национальнӧй театр пуктӧ ӧнія кадся драмасӧ, тшӧтш вӧлі интереснӧ видзӧдны. Асланыс кыв вылас, но кыдз шуӧны тоже унаӧн, мый кывйыс сійӧ абу медся главнӧйыс спектакляс. Всё-таки спектакль должен кыдзкӧ зацепитны ловтӧ. И кӧть нин кутшӧм сійӧ кыв вылын мунӧ. Да. Но збыль сідз. Миян зэв этша кад колис, и бӧръя то юалӧм Светлана Макаровасянь. Мый йылысь Женя мечтайтӧ? Тайӧ уже, видимо, абу нин удж йылысь сёрни. Или, гашкӧ, уджкӧд йитчӧма тшӧтш. Но уджкӧд йитчӧма сійӧ, мый ми кӧсъям, дерт, мича стрӧйба выльӧс. Йошкар-Олаын вит театр, и витнаныслӧн зэв мича стрӧйба, куимыс дзик выль. Дерт, окота тшӧтш сэні вӧлім да видзӧдам. Да, дулльӧдӧ виялӧ, да, заметитла, да, ми со неважӧн тоже на ветлім Йошкар-Олаӧ апрельнас. И аддзылім, кутшӧм сэні бур, и набережнӧйыс, и вообще карыс зэв мича. Да. Женя, зэв ыджыд аттьӧ, мый тэ волін миян талун студияӧ, кадыс зэв ӧдйӧ лэбис, уна тор эг удитӧй сёрнитны, гашкӧ, ещӧ на волан, кор тіян выль сезон заводитчас арнас, да, и сэки нӧшта на позяс сёрнитны. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, студияӧ воліс Евгения Удалова, шылада-драма театрын литература юкӧнын веськӧдлысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ лоас выль гӧсть, а сідзкӧ, бара лоас выль сёрни. А миян сэтчӧ тіянкӧд став бурсӧ.